Абри ижәбо авидео Ҷанба мҩаду аҿы инхо ауааԥсыра иҭырхыз ауп. Араҟа амшцәгьа иахҟьаны иҟалаз аӡхыҵра аԥхасҭа ӷәӷәа рнаҭеит аҭыԥантәи ауааԥсыра. Аӡы аҩнқәа ирыҩналеит, иҩнагылаз аҩнымаҭәа, еиуеиԥшым атехника уҳәа ԥырхага анаҭеит. Уажәы акадрқәа рҿы ишыжәбо еиԥш, аҩнқәа рҿы аӡы ҩныргахьеит, аха иҟоуп макьанагьы аӡы ахьыҩноу. Ашҭақәеи аҵрақәеи рҿы аӡы иаанагаз ахаҳә-мҿыҳә кажьуп. Ас еиԥш апроблема араҟа иқәынхо ауаа есымшагьы ирыман. Амшцәгьақәа раан аӡиас басла хыҵуеит, уи зыхҟьо амзызқәа рахь иаҵанакуеит адамбақәа ахьыҟам, рҳәоит анхацәа. 6 часов шьҭа аӡы хыҵит. Хыҵит, атәыла бгеит, сыԥшызар, анахь аҳәҳәара иаҿуп, ара иаҿуп, рмашьына аӡәы днеит, анахь, арахь аҳҵареи, ара агәашәқәа ркуп, ара иадчылеит, арахь атәыла рбгеит. Сгәыла анахь иабаӡан ҷкәыноуп, иныҩналеит, сымаҳә иныҩналеит, ну, зегь почти ҳаҵалеит. Ацхыраара шәызҭада, ишԥеилшәыри? Ацхыраара ҳхала ҳхабахәыр иуцхраауада, МЧС ҩынтә иааит, егьит ахьыҟарҵогьы машьынала скорая качает, абранӡа игылоуп аӡы, абранӡа игыланы почти метрак еиҳаны. Иныҩналеит, сысҟан ахан иҩнамлацызт, иҩналеит сынтәа, аха коридор ауп, аҩныҵәҟьа иҩнамлеит, убриоуп, анцәа сибагәышьеит, егьырҭ зехьынџьара рыҩналеит. Дальше ана Небазин ҷкәынак, ани аҳаџьым иҩны, Мархолиаа рыҩны, даҽа урыс дынхоит, уи иҩналеит. Аԥхасҭа ӷәӷәа роума? Ироут, ироут, ироут иӷәӷәаны. Иара убас амшцәгьа иахҟьаны иҟалаз аӡхыҵра аԥхасҭа ӷәӷәа ҟанаҵеит Турбаза араион аҿгьы. Араҟагьы акадрқәа рҿы ишыжәбо еиԥш, аҩнымаҭәақәа адәахьы идәылганы иҟоуп. Џьара-џьара макьаназы аҩнқәа ӡырҩноуп. Аха аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра ахаҭарнакцәа амшцәгьа иҟанаҵаз аԥхасҭа ашьҭахь иахәҭоу аусурақәа мҩаԥыргоит. Уи аҿы анхацәагьы ацхыраара ҟарҵоит. Абра дамба ҟаҵатәуп, Белый мост аҵаҟа иаҳзаҟарҵозар ҭабуп ҳәа раҳҳәоит. Лаша Ашәба иаҳҳәеит, даҟан, Ираклий Харчлаа даҟан, ҳадепутат Абыхәба даҟан, зегь аҟан, зегь рбеит, ҳдомоуправа Кәабахиа даҟан, зегь аҟан, ҭабуп ҳәа шәаҳҳәоит зегьы, аха абас акаамеҭ, аущерб ҳамоуп. Ацхыраара шәызҭада? Ацхыраара, иара апожарникцәа ҳацхрааит, иааины идрыцқьеит зегьы. Егьирахь аузбекцәа ааҳгеит, ҳхала ҳшәоит аԥара. Ари апроблема есышықәса иҳамоуп. Ақәа ӷәӷәаны илеицыԥхьаӡа ҳаҩнқәа аӡы рыҩналоит. Аҳәара ҟаҳҵоит аҳәынҭқарра ацхыраара ҳарҭарц, аӡиас басла ишахәҭоу еиԥш ирыцқьаны адамбақәа ҟарҵарц, рҳәоит анхацәа. Лаура Қаԥшьԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.